all those who have lost their lives in the effort to silence the guns on our continent. uMongameli Ramaphosa uncome umsebenzi wamajoni eli wokuqinisekisa uzinzo kweli ngawo onke amaxesha. Ilahlile kwisihlalo sayo inkulu baphathiswa yephondo laseFreystata uSisintombela namhlanje. We've invested in what they call LPR cameras with the Vumacam company, where we monitor access to the precinct. Abalawuli bebali FNB Stadium baqinisekisa ukuba zonke izinto zimi ngendlela phambi komdlalo wedabi laseSoweto ngoMgqibelo. Molweni makhaya, samkele nababukeli kwiqonga le-DTT nanguvimbe senilungiselele wona ngokuhlwanje. SABC News itle go tlhoma semmuso kanale e ntšhwa ya dikgang ka 2023. I-DTT izokuhlinzeka ngazo zonke izindaba ihora nehora En rechtstreeks verrigtinge vanaf die parlement in jou taal uitsaai. Iindaba ze-SABC, ilizwi lakho zizimele azimamkhethe. uMongameli Cyril Ramaphosa uncome umsebenzi wamajoni eli ethetha njengenkumande inhloko. uMongameli Ramaphosa uthe i-SANDF yaqhuba nokuqinisekisa ukuba kukho uzinzo kweli. uMongameli bethetha kumcimbi waminyaka le ukukhumbula amajoni antsundu angaphezulu kuma-600 azika nenqanawa iMendi ngo-1917. Lo ngunyaka we-106 yazikayo le nqanawa neyazika isiye France ngethuba lemfazwe yokuqala yehlabathi. Usuku lwemikhosi yokhuselo exhobileyo, i-SANDF ibonisa ngesakhono sayo kwezokhuselo. La majoni afunga Muncintuphe esithi axolele kumila ingcemko lokudla amatshe kube kanye ekhusela eli aphume ngumbono omxesibe. Inkumanda yawo iwothulela umnqwazi ngokuzinikela kwawo ekubeni ngamadini esizwe. They have picked up the spears of our fallen heroes and heroines and continue the effort to give our people lasting peace, security and stability. Wangalemini kwakunjula amajoni amnyama azika nenqanawa iMendi ngethuba lemfazwe yokuqala yehlabathi. On this day we remember and pay tribute to all our fallen men and women in uniform who have lost their lives in the line of duty. Umongameli ukwakhahlele nakusajeni Vusi Mabhena ubulewe kwisiganeko sokuqhutyulwa kwabagcini icwangco bezizwe ezimanyene eDRC. We mourn all those who have lost their lives in the effort to silence the guns on our continent. Just 2 weeks ago, we lost Flight Sergeant Vusi Mabhena when his helicopter came under attack in eastern DRC. Nakubeni SANDF ijokene nenzima zezimali, la madoda nabasetyhini abaxibi uniform namaquza bazijule ijacu ukunikela ngobomi babo ukuze eli likhuseleke. I-IFP isusiwe kumasipala okwanongoma kumantla KwaZulu-Natal. Umshangane ndabandabo NFP wonyulwe njengosodolophu omtsha kumasipala ongenazinzo okwanongoma. Ubalungile Sithole we-ANC wonyulwe njengesithethi. Le ndibano yebhunga ibibizwe lisebe lentsebenziswano ephondweni emva kokuba ooceba be-ANC, NFP kunye ne-EFF befake izicelo kwisebe. Ukususwa kasodolophu kunye nosomlomo we-IFP kuza emva kokuba i-EFF irhoxile kwisivumelwano sayo sentsebenziswano ne-IFP. Izolo kuye kwaqhamuka ukungavisisani phakathi kwemibutho yezopolitiko kwanyanzeleka ukuba kubizwe amapolisa. Inkulu baphathiswa kwiphondo laseFreystata uSisintombela ulahlile kwisikhundla sakhe. Ikomiti yesigqeba solawulo lwe-ANC eFreystata yathatha isigqibo sokuhlengahlengisa ikhabhinethi emva kwenkomfa yeli qela. Iinkokheli ze-ANC kuzwelonke zinikwe ingxelo ngokugxothwa nangokuhlengahlengiswa kwesigqeba solawulo. Inkulu baphathiswa yephondo iFreystata uSisintombela uvakalise ingcinga zakhe zokufuna ukulahla njengenkulu baphathiswa. Kulahla kwakhe kuvela emva kokungaphumeleli kwisikhundla sokuba ngusihlalo sathathwa ngumxolisi Dukwana. Sibakhulu we-ANC uFikile Mbalula uthi ukhe wathelwa thuphe inkulu baphathiswa kuba ufuna ukwehla.
Member Ndwendwela informed me last night that she intends to resign from her position as Premier of the Free State. I've not received the resignation. I've asked the Provincial Secretary. Coming to this press conference, I tried to check her whereabouts to get to know about this resignation. Usihlalo we-ANC okwangumphathiswa kwisebe lozinziso loluntu umxolisi Dukwana ulunywe indlebe ngokuthatha intambo kumantombela njengenkulubaphathiswa yephondo. Kwezikazwelonke usosibajikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi isigqeba solawulo kuzwelonke i-NEC iyasixhasa ngongagungqiyo isibhengezo sikamongameli uCyril Ramaphosa somphathiswa ozokujongana nompane. This Minister of Electricity, his or her job will focus mainly on load shedding. Nothing more, nothing less. It's a transitional mechanism. The NEC also received a report that government is in the process of being reconfigured, and the resolutions of the ANC 55th conference will be implemented. Mongameli Ramaphosa kulindeleke abhengeze utshintsho kwikhabhinethi emva kwentetho yohlahlo lwabiwo-mali kule veki apho kulindeleke uninzi lwabaphathiswa bakhonjwe umnyango. Usomlomo webhunga likamasipala waseTshwane uzikhabe njengobuvuva izityholo zokuba unike ingqwalasela kwincwadi yokubeka phantsi intambo kasodolophu Randall Williams ngelokukhusela imisebenzi yamalungu ekomiti kasodolophu. Usomlomo wamkela incwadi yesibini yokulahla kasodolophu ekupheleni kwale nyanga. Kusenjalo umbutho we-EFF ufuna amapolisa aphanda amalungu awesakuba kwikomiti kasodolophu emele iqela le-Action SA ngorhwaphilizo. Isithethi sebhunga likamasipala waseTshwane segungqiko lokokuba sinobungqina bangaphakathi kunye neengcebiso zomthetho kwicandelo labucala. Unfortunately, there's no luxury of time. You can't sit and say, I'm still waiting. You have to take a decision so that you minimize the damage. Umbutho we-ANC ufuna kugxabha-gxabhiso ukuhlala kwebhunga ngethemba lokusekwa kolawulo lwentsebenziswano. We will not be able to share with you as to how are we going to do it, who's going to be the mayor, but we can tell you without any fear of contradiction that the mayor, there will be a new mayor coming from a new party. Kusenjalo, iqela le-EFF livule ityala lokuba kuphandwe ubuqhophololo norhwaphilizo ngakwabo besakuba ngamalungu ekomiti kasodolophu eqela le-Action SA. Reason of the case is attempt of fraud with the facilitation of property that was facilitated by the department. Where they have escalated price from 2.5 million to 3 million. We heard about this issue and once I did hear about it, National was informed and instantly National wrote a letter to both the CMC and the acting mayor at that stage to ask them to investigate and the Speaker's office to investigate the matter. Usihlalo we-EFF eTshwane kagungqiko lokokuba unobungqina boyamanisa lamalungu e-Action SA nokonyuswa kwamaxabiso ezindlu zikamasipala ngokungekho mthethweni. Kwalapha ezindabeni bayijonge ngamehla bomvu intetho yohlahlo lwabiwo-mali neza kothulwa ngomsa bembeli kodwa kuqala makisithi xata emalikeni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo uyakwazi ukubukela izindaba kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe. Inkomanda yomkhosi welu Mongameli Cyril Ramaphosa yenze intetho kumsitho wokukhumbula amaqhawe ngasekhoyo emikhosi yeli exhobileyo ebanjelwe Richards Bay KwaZulu-Natal. Namhlanje lusuku lwesikhumbuzo sokuzika kwenqanawa esesmendi nayithwele amajoni amnyama ayi-616 ngethuba lenqanawa esingisekwe laseFrance. Ethetha kwinginginya ezimaselo msitho uMongameli Ramaphosa udlulise amazwi ombulelo kumagorha namagorhakazi angamajoni afele emfazweni. Watsho esithi uyawubulela umsebenzi owenziwa ngamalungu onke emikhosi ehlukeneyo yeli okuzinikele ekukhuseleni abembeli.
Kuza kufuneka injoli yesizwe umnumzana Enoch Godongwana ichula ukunyathela xa isabizitya ngokuzama ukwenza ulungelelwaniso loxinzelelo lokunyuka kwenkcitho ngelixa lukhula ngesantya solovana uqoqosho lweli, nto leyo yenziwe nzima nangakumbi ngocimicimi wombane. Okumphathiswa wezimali uza kwenza ngomso kwintetho yohlahlo lwabiwo-mali. Ucimicimi wombane kunye nefuthe lawo kuqoqosho kuquka neziphakamiso zezisombululo kulwabhice likacimicimi yimiba ekulindeleke ibe phambili kwintetho yohlahlo lwabiwo-mali ngomso. Kulindeleke ukuba urhulumente avakalise ukuzibophelela kwakhe ekuthatheleni kuye inxenye yetyala le-Eskom. One of the big issues, of course, is the intensified load shedding that the economy is laboring under. It's going to have an impact on the fiscus. It will slow the growth of the economy. Lusekhona noxinzelelo lokuba urhulumente aqhube nenkxaso ye-350 kwabangasebenziyo kunye nokuxhuma kwamaqondo entlupheko. Government seems to be committed to providing some kind of relief to consumers and small businesses if they embark upon opting for alternative energy sources. Amashishini karhulumente asezimbandezelweni asenokuqhuba nokuba luxanduva lwezezimali kwingxili karhulumente esele ishokocekile kakade. We will see bailouts because major state-owned companies are all in trouble. Hence my feeling that more of them should simply be given away. Akulindelekanga zinguquko kwirhafu yengeniso yabantu. There's no dramatic changes expected just in terms of those tax brackets. And with, salaries not having grown as strongly as we've seen in previous years. Osoqoqosho bathi ukunqongophala kwengeniso kunye nenkcitho yamandla kurhulumente kungakhokelela ekubeni luwe nganeno uhlahlo lwabiwo-mali lunwene ngange-5.1% ye-GDP yeli. Osomashishini bakukomani eMpuma Koloni bagrogrise ngokuvala amashishini abo kule dolophu ngenxa yoqhankqalazo labahlali kwanemiba enxulumene nokuhanjiswa kwenkonzo. Abanini bamashishini kumasipala wase-Enoch Mgijima ogutyungelwe zingxaki bathi olu qhankqalazo lunefuthe libi kwindlela yokusebenza yemihla ngemihla. Baphakamise uloyiko lokuphangwa emva kokuba abanye babo betyholwa ngokugrogriswa ngabaqhankqalazi. Abahlali abalugcwabevu ngumsindo bathi makuchithwe ibhunga likamasipala ngenxa yokunqongophala kwenkonzo. Amashishini evaliwe ngenxa yoqhankqalazo lwabahlali bakukomani. Utyelelo lomphathiswa ojongene nesebe lorhulumente ngobambiswano, uGqirha Nkosazana Dlamini Zuma, khange lize naziphumo ezincumisayo. Ngoku amashishini abonakala ingathi aququkile zezingxaki ezijongene nale dolophu. Some businessmen that have told us that they are considering closing their business and moving to a town that has better control, better service delivery. Ukanti umasipala yena ubhenele ezinkundleni ngeliyo kufaka isithintelo kolu gwayimbo luqhubayo. Ibhenele into yokuba masiye ezinkundleni because ichaphazela yonke itown, in particular itown yaseKomani. Abantu abakwazi ufumana services. Bangayibiza ke ba yimarch ethulileyo kodwa ke iphazamisa izinto ezininzi. Noxa kunjalo abahlali abagunqu bakwazikhabile nezityholo zokuba bagrogrisa amashishini nabahlali. Asinayo ixesha la lonto leyo, sifuneka sihoye imfuno zabahlali. Eyobana masibambe banezinto zabo ezisekhothi ezininzi. Noba bebefuna nje ba kuthiwe ikhona into abayenzileyo ngathi. Into esivileyo engenye into kokubana no business bayasikhalazela bathi sibaqoqe ezivenkileni zabo. Asinalo ixesha lokuqoqa abantu bethu into bebeyenza bebefika ebane ngasezivenkileni etheni baqule ngoba bebona obana khona ovenkile abavuleyo kodwa bona banesikhalo. Nto leyo ihlekisayo ngoba kwaba novenkile bazobhenefita kule nto siyenzayo. Kulindeleke iCabinet yenze isibhengezo mayelana nongenelelo lwayo kulo masipala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC kukomani. Isebe lezempilo lithi alingetsho ukuba ucimicimi wombane ngunobangela kusini nawo ukubhubha komntu kwiziko lempilo. Usekela mphathiswa wesebe lezempilo uGqirha Sibongiseni Dlomo bethetha kwibhunga lesizwe lamaphondo ngefuthe lodanyacimi wombane kunikezelo lonyango kwizigulana. uGqirha Dlomo weleke ngelithi ngamawakawaka erandi achithwe ekuthengeni idizili yegenerator, mali leyo ibingabekelwanga ukwenza oko. Ucimicimi wombane uphazamisana nenkonzo zezempilo eluntwini. Kodwa ukacaci ukuba oko sekude kwakhokhelela ekubeni ubani aphulukane nomphefumlo. We do not have deaths in our hospitals classified as a death due to load shedding. We don't have that. All we are saying is that the absence of electricity is compromising
the quality that we give. Oleke ngelithi generator kumaziko ezempilo zoyisakala kumelana namaxesha amade de afikelele kwisine seyure okuthi bam kombane. Kunjalo nje zizithwentywe zamawaka erandi achithwa ekuthengeni diesel ngemali phofu engabekelwanga oko. Sebelithi lincwase ukugxumeka izixhobo zombane ezisebenza ngamandla elanga isolar energy ngesikhumsha. To identify critical areas for all the health facilities and quantify the required size of the solar energy. Udlomo kwalebele ngelithi bafaka isicelo ku-Eskom sokuba izibhedlele ezikumakhulu amabini ne-16 khe zixolelwe noko zingacinyelwa umbane, kodwa ndaweni yoko yazi izibhedlele ezingama-76 ezingamfumaniyo udanyacimi. Ibhodi ye-Indoni My Heritage My Pride inqumamise inkokheli zeliphulo kumaphondo amathathu ngesityholo zokuphula imigaqo yokuziphatha kwalombutho wenkcubeko nophuhliso lolutsha. My heritage, my pride, Durban, South Africa. Welcome to Indoni Miss Cultural South Africa. Indoni liphulo eliqonqa ulutsha loMzantsi Afrika luzityebise kubuncwane benkcubeko namasiko ezizwe ezahlukeneyo zeli lizwe. Pha endonini sifundiswa ngamasiko nezithethe zakowethu inkcubeko ukuze singalahli imbo yethu ngophoyana, silibale ngolwimi loqhina kaqhono nomayizala inkomo sithi isigqoko. Ibhodi elawula Indoni ithathe isigqibo sokunika uphumaphele inkokheli yesizwe sabaTswana ze kwanqunyanyiswa esabaPedi nesabaTsonga de kuqukunjelwe uphando lwezityholo nokungaziphathi ngendlela endilisekileyo. Lapha ke abamisiwe nalabo abaxoshiwe abavunyelekile ukuthi bagqoke imfanekiswano yendoni izeliphene uphela, kanti labo abaxoshiwe abasoze baba ingxenye yendoni noma baparticipate noma kweziphi inhlelo zendoni. Umseki nomlawulo inhloko we-Indoni My Heritage My Pride ugqirha Nomcebo Mthembu akagunqi kwelokokuba lo mbutho uza kuzisephula neencambi eziganeko ezibeka ibala kulo mbutho ligugu nenkcubeko yesizwe. Indoni phezu kwezicwangciso zokuseka ngokutsha amasebe ayo uqinisekisa ukuba konyulwa iinkokheli ezintsha nezingenachaphaza kwiingingqi zazo. Uvakalise oko umuzo omuhle Mngoma oligosa lezoqhagamshelwano kwindoni. Issues, fake ticket issues, people gathering around the venue, and you can clearly identify people to cause some problems. Amasango aza kuvulwa ngentsimbi ye-11 mina maqanda. Kulo mgqibelo kuzokungquzulana ingwene ngonyama iChiefs nePirates ngecala emva kwentsimbi yesithathu malanga. Amasabekwe-langeni umphokoqo uyankwantya lixhala. Ngoku masicaphule izimvo zabantu kwikhasi lethu leWhatsApp besenza amaqashiso ngedabi laseSoweto. Ide yafika le mini besikade siyilindele. Ugqibelo nanko sowusondele. iChiefs mayizincame, nayo iPirates mayizilungiselele. Xa la maqela amabini edibene ziye zijika izinto noba bengaqhubi kakuhle na avuka umnyele. Kodwa iKaizer Chiefs iyaphumelela yona. Msasi idabi linzima noma itimu ingayinamanxeba nawo kusala izawufela empini. Kodwa ke this time ezikamakhepula andiziboni zizabuya ngasemva. Kwathazwane yena hayi lusizi kuye ngoba ke ubethwa kwakhe nobuya ukhonjwa indlela. Bona Saturday abafana bokuthweni uqolo amakhosi amahle omhlaba bayandlula siyawina noma ngaba senzanga kahle kuMaritzburg but nahlana bomzala sizobathela induku. Shapa khosi shapa. Izawina Msasazi Pirates 2-0. Kuba iChiefs idlala into ecimeleyo iyawina Msasazi Pirates nakanjani. iPirates iyahamba iyowina pha so kuyongcwatywa nje amakhosi pha. Ke ngoku iPirates ndiqinisekile iyange kujabula pha ivuye kakhulu. Mina ndingumlandeli omkhulu weKaizer Chiefs. Kodwa indlela edlala ngayo iKaizer Chiefs ngoku hayi andinika ithemba tu kule Pirates. Msasazi
iqela lami Kaizer Chiefs alawudwa xamula Orlando Pirates izasibetha yo hayi Kaizer Chiefs yatyhafisa man hayi. Senikhumbuze kaloku indaba ngomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ndingatsho ndithi noko sifumana umtyhi kwezamvula ebezithande ukuba mandla kwindawo ezininzi zelizwe 30% nje wamathuba emvula olindelekileyo qala phaya KwaZulu-Natal konyukela empumalanga ukuya kuthi ga eLimpopo kwezinye indawo akho mvula zilindelekileyo kanti ke ngomsombukeli sabona nto bazothi qolo zisina ezamvula kwindawo ezikumpuma yelizwe pha KwaZulu-Natal konyukela phaya koLimpopo futhi ke mbukeli uyabongoza into buqhubeka lokungononophelo ngenxa yezazibhaxu zenkungu ezilindelekileyo phaya kwindawo zikumantla wasempuma koloni KwaZulu-Natal empumalanga kuya kuthi ga phaya kwelaphondo laseLimpopo kanti ke mbukeli uyabongozwa kaloku into yoba uqaphele ukulatyuza kwamaza qala phaya eGqeberha ngokunjalo naphaya KwaZulu-Natal phaya eThekwini naseRichards Bay phaya kanti ke ngomso into esingayiqaphela yilaa mozulu ethande ukoma nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo phaya kwelaphondo laseNorthern Cape ngokunjalo naseNorthwest masijonge into yoba wona amaqondo wethu okutshisa aphantsi asibeka phina thanda ufudumala mbukeli kwindawo ezininzi ezikwintshona yelizwe amaqondo abetha phaya kwe-11 degrees Celsius phaya eKhayelitsha eKapa Lodumo phaya ze athathise ngo-12 eVosstile naseFredendal kanti ke sisihlanu eSutherland aphinde ke torho athathise ngo-17 eUppington silindele 16 eMahikeng ngelixa ngu-13 phaya koVosloorus ukuyongena koSoweto eRhawutini phaya ngu-20 omhleli phalale naphaya ePhalaborwa kanti ke Mthatha lishumi ngelixa phaya eMonti kwaMalinda phaya ingu-14 degrees Celsius xa hlabela mgama sijongayo uba izinto zimi njani nangomso kufudumele kakuhle ngama-30 eVosstile ze ibe ngu-25 omhle eKapa Lodumo ayithathisa amaqondo ngo-32 eFredendal ngelixa lifudumele noko kakhulu ngo-35 eUppington ngu-32 omhle eVryburg kanti ke phaya eRhafu silindele ama-30 kufudumele kakuhle ngo-26 phaya eQunube eMonti kanti eMakhanda nakhona ngu-28 nje omhle 26 phaya embuqa extension koNowood eNorthcrest phaya kanti ke phaya eBethlehem silindele u-25 eliphalale ngamashumi 30 mandiphele emehlweni ndisale entliziyweni kamnandi mawethu.